Isi La Rényon, té momon néna tout nasion. O langaz la mayé, mon lémé la fé réyoné. Isi La Rényon néna tout nasion. Langaz la mayé la fé réyoné. Le Conseil de la culture, de l'éducation et de l'environnement, i mène dopi 3 ané, 4 ané mintnan, une réflexion autour du dialogue interculturel, notamment au travers d'un colloque ke la fé en octobre 2019, et où lavé dégazé trois axes : renforcement du vivre ensemble, construction d'un commun, affirmation d'une identité réunionnaise. Aujourd'hui, 21 mai 2022, 20e anniversaire de la mise en place de la Journée mondiale de la diversité, c'est l'occasion pour nous, CCE, de mettre en œuvre une nouvelle étape de la dynamique. Anlérizé, in fèk nèt pou dir mèt anlèr nout viv ansanm rényoné. Parske ant le viv ansanm é le dialogue interculturel, mi pouré fé in paralèl. In paralèl i tonm pa bon parske lé pa dévlopman dirab, mé lé pa grav, mi fé kanmèm. Si le viv ansanm té in loto, le dialogue interculturel i tonm son lésans. Si la poin le dezièm, le promié i avans pa. Sé pou sa, nou, CCE, nou la travay sur le dialogue interculturel. É i ranvoy anou a nout famiy de pansé, l'éducation populaire. Kèl définision la Ligue de l'enseignement i donn kan li lans son manifès Faire société, le dimanche 27 juin 2010, pou son 94e congrès national à Toulouse ? Li di : Faire société, c'est la capacité ou la volonté de chacun ou de groupes d'individus à envisager l'autre, à lui reconnaître une existence, à le comprendre et à partager avec lui. Nou lé an plin dan sak mi koz dési tout la zourné. Mé sa, sa la pa ni konmsa. Kalkil pa demoun la di in zour, bon, bin té, i fo ni fé sosiété, non ? Non, sa té pa in volonté, té in nésésité, té in bezoin. Demoun té sort dan in takon péi déor. Zot té trok langaz, zot lavé pa la mèm fason de viv. Falé bien trouv in manièr pou konprann inn lot. An fèt, zot la fé an vré sak le filozof Alain la défini 300 ans après, dans le début siècle dernier : ne vouloir faire société qu'avec ceux qu'on approuve en tout, c'est chimérique et c'est le fanatisme même. Parske zot navé poin le shoi, é konm i di an fransé, nécessité fait loi. Troi sièk apré, kosa ni fé ? Bin, ni kontinié. Mé koman ? Parske otour la shanzé. Sak té konmsa yèr, la pi parèy zordi. Sak té gingn fé yèr, gingn pi fé zordi. La fali nou trouv dé, troi zarboutan nout kiltir pou savoir d'où l'on vient, pou savoir où l'on va. Nout kozé, nout mizik, nout manzé, nou la kal si dé, troi zafèr la pou nou kozé zordi. Isi La Rényon néna tout nasion, langaz la mayé la fé réyoné. Isi La Rényon, té momon néna tout nasion. O langaz la mayé, mon lémé la fé réyoné.